Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ya Tayyib, kita lanjutkan Bapak. Tafadhol. Nah, 190 ya kan? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام Afwan. نعم Ulang. Asy-syahrul haramu. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله Billah, agak panjang sedikit. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الحج Ra-nya tipis. Fa in uhsir. Uhsir. Sad-nya tebal tapi ra-nya tipis. فإن أحصرتم فما استيسر من الحج Hadi. Hadi. حج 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 Qalqalahnya. Qalqalahnya dianukan sedikit. فإن أحصرتم فما استيسر من الحج
ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به قلنا يا عفوا منكم قلنا. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالأمرة إلى الحج فما استيسر من الحج Ya, sa-nya tipiskan. Famastaysara. Sa. Jangan so. So. Famastaysara minal hadi. Nah. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الحج فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج Fil hajj. Ditahan sedikit kalau karena fil hajj. Nah. نعم فمن فرض فيهن الحج فلا رفث فمن فرض في فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى Taqwa. واتقوا Ulang. Taqwa. Ulang. Watazawwadu. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب Ulil albab. U-nya tidak banyak apa? Oh ya نعم نعم واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله Ulang Bapak, ulang, إن ulang. Sunya pendek. Sunya pendek. Nah. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم وإذا قضيتم Fa, Faidah. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرًا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلق Khalaq. Nah. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول Afwan. Wa minhum qulna. ya نعم نعم ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معدودة. Ini panjang ya. Udah panjang, Pak. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه Ahinya pendek tadi. Fala isma alaihi wa man. Nah, pendek. Nah. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض
فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينة فاعلموا أن الله عزيز حكيم. Afwan Bapak ulang-ulang, itu gunnahnya tadi kurang, kemudian di itu pendek, tidak panjang. Nah, ulang. Fa in zalaltum. Nah, فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر. ulang Bapak, gunnahnya tadi kurang. Hal yanzuruna illa seperti itu. Nah, هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل fi-nya panjang Bapak. Fi-nya panjang. Nah, هل ينظرون gunnahnya Pak. إلا Afwan, gunnahnya. Hal yanzuru. Nah, هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل fi-nya panjang Bapak. Afwan. Fi-nya Pak. نعم نعم نعم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي أستغفر الله. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني
إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين فبعث الله Bisa langsung lanjut Pak. وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينة بغيا بينهم Nanya panjang. Bayyinatu baghyan bainahum. Nah. وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء Gunnahnya. نعم Man. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله Ulang-ulang Pak. Mata Nasrullah. Diulang dari Massat-humul ba'sa. Nah. dari Massat-humul ba'sa. Sebenarnya kalau tidak sampai kita bisa berhenti di hatta yaqula ar-rasul walladzina amanu. حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Seperti itu. Nah. Nah,
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Jangan qalqalah, jangan nasrullah. Naam. مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Tanya 2 harokat saja, jangan terlalu panjang, Bapak. Gitu. Nah, betul betul. مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Masih qalqalah, ألا seperti qalqalah. Nasaru tidak, tapi نصر. nasrullah. Naam. نعم. مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. ألا إن نصر الله قريب. Ulang, Bapak. ألا إن نصر الله ألا إن نصر الله Ala. Naam. أن Apa ألا إن ألا إن نصر الله قريب. jangan sambil qalqal. Nasara, jangan. Nasrullahi qarib. Naam. ألا إن نصر الله قريب. يسألونك ماذا ينفقون. قلنا ينفقون. نعم. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. Ni-nya pendek. Wal masakini wa banis. Nah. Yes ya. Qul. Yas'aluna. Qul dari Qul qul. ma anfaqtum min khairin fadil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakini wabnis sabil. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Baik, barakallahu fiik, Bapak. Cukup nampaknya batas ini. Tafadhal, kalau ada pertanyaan mungkin di Jafri saja, Pak, insyaallah. Nah, itu semalam belum dikirim ya yang Anda minta? Oh, itu Ana lagi sibuk, Bapak. Insyaallah Ana kirim berarti. Ana lagi agak sibuk sekarang. Ya, setidak untuk penyemangat yang kita anukan, yang kita ajarkan. Tidak biar dia ini sebenarnya enggak ada masalah sih, cuman kan lebih ini lagi, lebih apa namanya? Lebih kuat lagi gitu kan.
Nah. Ana lagi sibuk soalnya pendataan santri baru ini kan. Ana lagi daurah tahsin apa untuk santri baru, jadi agak-agak sibuk memang. Insyaallah Anda insyaallah. Ya, syukran ya Tan. Barakallahu fiik. Selanjutnya Akhi Hendro, tafadhol. Tafadhol Akhi Hendro. Tafadhol Akhi Hendro, itu mikrofonnya masih mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ulang-ulang, wa idh yarfa'u Ibrahim. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. عفوا Ya Baniyya. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحد. عفوا Ulang, akhi. Qalu na'budu ilahaka. sampai wa Ishaq boleh Ustaz? Sampai Ishaq minimal ini wa Ishaq. Tidak ini kalau di situ maka akan terputus, afwan. Langsung. Maka minimal memang ilahan wahidah seperti itu. Nah.
قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وإلها واحدا. Tidak ada wanya. Wa ishaqa ilahan wahida. Ulang, akhi. قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق عفواً أستاذ. قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا. Dilanjutkan wa nahnu lahu muslimun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tus'aluna amma kanu ya'malun. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم Wakaf mana Ustaz? Bisa berarti di Ibrahim, misalnya qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim wa ma unzila ila Ibrahim wa seperti itu. Nah. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط. Masih panjang Ustaz. Di mana Pak Ustaz? Kalau panjang berarti batas asbat. Wal asbaqi wa ma asbih. Nah. وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من أحد والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم
Rabbihim, Ustaz. Nah, langsung lanjut bisa. Wa nahnu lahu muslimun. Limun. Fa Ulang in sekali. Ulang. wa nahnu lahum muslimun. Ulang. Lahu, bukan lahum. Wa nahnu lahu muslimun. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq. Syiqaq. Agak panjang sedikit. Sebenarnya itu mad alif disukunnya tidak masalah 2, 4 atau 6. Namun karena antum tadi dari awal sudah 4 harokat, di akhirnya maka dia harus 4 harokat terus. Seperti itu. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fasayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibghah wa nahnu lahu abidun. Allahi wa huwa rabbana wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum. Puan ulang tadi terputus. Qul atuhajjunana. Ulang. Qul atuhajjunana Agak juga. Senyum, agak senyum. Nah. Qul atuhajjunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum. Walakum, Ustaz. Bisa juga, tapi ini bisa langsung lanjut. Wa nahnu lahu mukhlisun. Wa nahnu lahu mukhlisun. Am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat kanu hudan aw nasara. Qul antum a'lamu amillah. Wa man azlamu mimman katama syahadatan indahu minallah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Ya, baik. Ini pergantian juz ya. Setiap pergantian juz kita ujian terlebih dahulu, tanya-tanya soal untuk sekaligus untuk murojaah ya, pelajaran yang telah lalu. Kita lihat, namun sebelum itu, Ana ingin memberitahukan antum yang antum tanyakan kemarin itu di ayat berapa itu? Ayat 116 Al-Baqarah. 116. Nah, itu kenapa direndahkan suara? Karena ketika dulu ya, ketika Ana membaca ayat itu di depan guru Ana itu katanya disuruhnya direndahkan suara. Kenapa? Karena ayat itu merupakan orang-orang kafir ya. Orang-orang kafir, orang Kristen ya, kita sensor sedikit. Orang-orang musyrik zaman itu mengatakan Allah itu punya anak, katanya. Faqalu ittakhadzallahu walada, maka tidak pantas ditinggikan suara ketika ayat tersebut. Ya. Misalnya kita dari awal nih, biasa saja. Walillahil masyriq wal maghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah.
Innallaha wasi'un alim. Maka rendahkan suara ayat berikutnya. Wa qalu ittakhadallahu walada. Nah, seperti itu. Jadi direndahkan suara ini maksudnya adalah sebagai penghormatan terhadap Allah, seperti itu. Nah, karena Allah itu tidak mungkin punya anak, ya. Mereka itu berkata bahwa Allah itu punya anak. Bayangkan kalau kita tinggikan suara, wa qalu ittakhadallahu walada. Nah, itu agak tidak enak lah maksudnya itu. Tidak sebagai adab. Sebenarnya boleh-boleh saja seperti itu, namun adabnya kita rendahkan suara pada ayat tersebut. Nah, seperti itu. Kalau di subhanahu ditinggikan, Ustaz. Kalau subhanah dia direndahkan lagi. Karena itu afwan, ditinggikan. Di subhanah ditinggikan lagi. Wa qalu ittakhadallahu walada, rendah. Subhanah baru ditinggikan. Kenapa ditinggikan? Tadi karena Allah itu suci, sudah dibantah langsung. Subhanah. Nah, seperti itu. Tidak mungkin, begitu. Maha suci Allah. Nah, seperti itu, ya. Oke, baik. Nah, itu saja yang Anda sampaikan. Semoga dapat dipahami, ya. Dan banyak ya, ayat misal itu banyak di dalam Al-Quran itu banyak. Ada beberapa, ya, mungkin tidak banyak juga. Mungkin ada beberapa, lebih dari 3 lah. Lebih dari 3 itu ada. Ya, baik. Kemudian untuk merojaah kita tanyakan, ya. Di ayat yang 139 yang tadi 39, Qul atuhajju, itu berapa rakaat? 139. Enggak. Yang halaman terakhir yang antum baca tadi, halaman terakhir. Ya. Ayat 139. Ya, 39. Itu pada lafaz atuhajju, hanya itu berapa harokat? Yang sebelah mana, Ustaz? Qul Ayat 139. Nah. Ini 6 harokat, Ustaz. Hah? 6 harokat. Mad apa itu? Mad lazim kalimi mustaqal. Ya, betul. Mad lazim kalimi mutsaqqal. Kemudian selanjutnya masih di ayat yang sama itu, walana. Nah, itu mad apa? Dan berapa harokat? Yang mana, Ustaz? Walana, nanya. Itu kan kalau dia nyambung itu. Ya. Walana. Hah? Walana ini, Ustaz, ya. 4 harokat. Harokat mad apa itu? Mad wajib, Ustaz. Mad wajib, salah. Itu mad jaiz, ya. Mad jaiz. Ya, mad jaiz. Mad jaiz apa? Ada yang muntasil, ada yang mustaqal. Bukan, mad jaiz apa itu? Iya, mad wajib mutasil, Ustaz. Bukan, mad jaiz. Mad jaiz. Bukan mutasil, Ustaz. Bukan. Kalau mutasil itu pasti mad wajib. Kalau mutasil pasti mad wajib. Nah, berarti kalau mad jaiz mustaqal. Bukan. Mustaqal tadi mad lazim. Ada mustaqal, ada mukhaffaf kalau mad lazim, ya. Enggak ingat lagi, Ustaz. Munfasil. Munfasil. Ada yang mutasil, ada yang munfasil. Kalau mad jaiz itu pasti munfasil, tidak ada yang mutasil. Kalau mad jaiz munfasil, kalau mad wajib baru mutasil. Kenapa munfasil? Karena dia terpisah. Mad dengan hamzahnya terpisah, seperti itu. Tidak dalam satu kata. Selanjutnya masih di ayat yang sama juga. Walana a'maluna walakum a'malukum.
Mim sukun ketemu hamzah. Apa hukumnya? Sukun. Izhar. Belum lengkap. Izhar. Ada syafawi, ada hakiki Ustaz. Nah, izhar hakiki atau izhar syafawi itu? Hakiki Ustaz. Bukan, itu izhar syafawi ya, izhar syafawi. Kenapa? Yang Karena mim. Ya, yang kalau mim. berkaitan dengan mim itu pasti ada kata syafawinya. Kalau berkaitan dengan mim sukun, karena dia dari bibir mim. Syafa. Syafawi. Selanjutnya mungkin ini terakhir juga. Ini sekaligus murojaah saja ya, agar tidak lupa ya. Wa nahnu lahu mukhlisun. Wa nahnu lahu mukhlisun. Hu, nah itu dibaca berapa harokat kalau wasal? Kalau Sebenarnya dua Ustaz? pasti, kalau dua harokat pasti. Maksudnya mad apa namanya? Baris mana Ustaz? Wa nahnu. Masih di ayat yang sama. Wa nahnu lahu mukhlisun. Nah, terus Hu itu mad apa? mat tabi'i. Dia agak lain sedikit namanya. Memang dia memang ya sejenis mad tabi'i, tapi dia mempunyai nama lain karena sebabnya agak berbeda seperti itu. Ini kemarin. Ini yang hakinayah itu Ustaz, bukan? Nah, hakinayah itu namanya hakinayah. Mat tabi'i. Mat tabi'i. Ya mat tabi'i itu kurang. Enggak ingat lagi ya Ustaz. Mad silah ya, mad silah sughra. Sugro. Ya sugro. Sughra atau mad silah qasirah ya, seperti itu. Oke. Memang dia ya memang tabi'i dua harokat ya, dua harokat. Tapi dia mempunyai nama lain karena sebabnya berbeda. Sebabnya bukan karena waw yang waw sukun yang sebelumnya dhammah, tapi tidak, memang karena dia silah. Makanya disebut dengan mad silah seperti itu. Contohnya selanjutnya, tafadhol, kita masuk kepada juz 2 dan ini terus ya, setiap kita perpindahan juz selalu ada ujian seperti itu. Nah, Ustaz. Kalau mau lanjut nih, tafadhol. Akad Ustaz. Ya, akadnya kan kemarin kita sampai juz 2. Sampai juz 2. Jadi sampai juz 2 baru perbarui akad lagi. Habis juz 2 baru perbarui akad. Katanya. Tahu lagi Ustaz. Ya, tahu boleh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء Afwan. Wasatan litakun. Ulang. Wa kadzalika ja'alnakum. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم إظهار شفوي وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن betul Ustaz? Nah, betul. Sampai ke mad jaiz Ustaz. Ini kalau antum nyambung kan agak panjang itu. Maka harus berhenti, bukan harus sih, kalau antum memang tidak sanggup, seperti ini caranya. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. Seperti itu. Nah, وما جعلنا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقبل على عقبه ينقلب. Nah, إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع وما وما كان الله ليضيع إيمانكم وما كان الله وما كان الله ليضيع إيمانكم وما كان الله ليضيع إيمانكم. Seperti itu. Nah, وما كان الله ليضيع إيمانكم imanakum. Nah, nakum, bukan nikum. إيمانكم وما كان الله ليضيع إيمانكم Dhainya agak ditebalkan sedikit. Liyudhai'a imanakum. Nah, وما كان الله ليضيع إيمانكم nakum, imanakum. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم La ra'ufur rahim. La ra'uf. إن الله إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى قد نرى قد نرى fokus lagi San. قد نرى تقلب وجهك في السماء قد نرى تقلب وجهك في السماء. Seperti itu. Nah. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. Oke, cukup ya. Pada sini, insya Allah kita ulang lagi yang ayat terakhir ini, 144 besok, insya Allah. Biar lebih memungkinkan saja. Kita ulang lagi dari sama. Nah, kemudian sebelum kita tutup, ada pertanyaan kira-kira dari teman-teman sekalian? Tidak ada ya. Oke, demikianlah pelajaran kita hari ini, talaqi Al-Quran ya. Semoga sampai hatam ya. Ana harap ada yang sampai hatam seperti itu. Insya Allah semakin kuat lagi ilmu kita. Sebagaimana tadi yang Ana bilang ayat wa qalu takhazallahu walada. Itu memang cuma kita dapatkan dari guru kita seperti itu. Kita kalau cuma belajar misalnya teori saja, mendengar dari orang lain seperti itu kan kayak kurang apalah gitu kan. Makanya tadi talaqi Al-Quran ini kalau kita membacanya di hadapan guru langsung itu lebih sangat baik sekali. Ya, seperti itu sangat baik sekali karena memang ilmu Al-Quran ini diambil dari generasi terdahulu. Yang belakangan ngambil dari yang awal seperti itu. Nah, makanya perlu di sini diperlukan untuk gurunya tadi di sini seperti itu. Dan banyak ya ayat semisal itu banyak, nanti akan ketemu lagi wakaf di sini, kenapa harus wakaf seperti itu sebagai penghormatan dan lain-lain seperti itu. Wallahu a'lam bishawab. Itulah mohon maaf jika ada salah dalam penyampaian. Marilah sama-sama kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran, jazakallah.